Hram taktak hi chawva a si lo i minung nunnak taktak hi oxygen a si hmaisa lo. Thluachuah a kan pekmi tu an si ti kha ai fiang. Thil hme tete a lo nain zapi nih kan rak ngenh lengmangmi, kan rak tlolh lengmangmi biafang an si ti kha tutan ah hin van chim ta ka duhmi a si. Salm fung 103 relnak pakhat in panga tiang David nih a nunnak ah a tonmi cungin amah le mah bia ai ruahmi in a hung chuakmi bia an si. David nih a nunnak a liamcia tuanbia a zoh tikah a rak sual palhnak vialte minung thi le san a nungmi si ve caah innpa chakthlang cungah hakkauhnak, zirtiannak a rak neihmi vialte a ruah tikah a nunnak i a tonmi thil a ruah tikah Bawipa hi thangṭhat lo awk pe a rak ṭhat lo hi a ti a ṭialmi a chimmi bia a si. Mah hi kan luh hlan te ah David nih a nunnak a tonmi chungin Bawipa hi thangṭhat lo awk a ṭhat lonak a kan cawnpiak. Kan nunnak cio ruat cio hmanh usih. Kan nunnak ah hin phunzai le khin hram hau dingin kan tonmi thil a tampi cio lai ka zumh. Kum tling loin taksa in a kan ṭhentak ṭhentak mi hna chungkhar hna nunnak hi i cenet loin nunnak thil a tampi ko lai. Nunnak ah kan i cenet lo tiah phunzai le khin hram dingmi nunnak tampi a tongmi kan um ko lai. David zong hi a rak tong, a rak ton ko. David zong nih a nunnak ah ai cenet lomi nunnak a sia a ram deuh lomi Pathian ka zai hnawh ding dedeng tiang a tonmi thil a tampi ko. Asinain cutluk in a nunnak phunzai ding a tammi phen ah dawh Bawipa dawtnak a van hngalh hnu ahcun hitihin a chim. A pakhatnak bik cu ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam a ti. Bia i hel cio hmanh usih dawtmi nu le pa u le nau hna. Zeitluk tam dah palhnak kan tuah cio. Zeitluk tam dah palhnak le sualnak tlinlonak kan neih cio. Cutluk in kan sual palhnak a tammi le a chan a baumi minung nih na sualnak ngaihthiam na si ti lei thawngṭha vawlei cung dang ah cu bantuk dang thawngṭha pakhat hmanh um lo. Kan ngaihthiam hna ti tluk in a sunglawimi nihin ni a thawngṭha um lo dakaw. Bawi Jesuh Khrih zong nih vailam cung i an khenh lio ah ka pa hi hna hi an sualnak ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo. Cucaah pei Khrihfa le bu number 19 thawngṭha dang kha um hmanh sehlaw keimah ka duh ti lo. Keimah nih ka duh lo. Thawngṭha dang ka um hmanh sehlaw keimah nih ka duh lo. Hika Khrihfa hlabu nih a chim duhmi dang a um ko lai nain nihin ni caan ah kan boruak lakah lak ka duh ngaingaimi cu nan sualnak ngaihthiam nan si cang timi thawngṭha dang a um bak lo ti hi chim ka duhmi si. Nan sualnak hi tluk in kan palh kan sual cio ko nain a tling lo bakmi nangmah le keimah nan sualnak ngaihthiam nan si cang timi hlei in a dang thawngṭha i um bak lo dawkaw dawtmi nu le pa u le nau hna. Cucaah atu lio vawlei cung thawngpang hi zoh cio hmanh usih. Tarin tampi kan rak rel cio ko lai. Cuka ram ah cu hnga ram le cu hna ram an i tu. Cuka ram ah uknak a lak. Misual phu nih an tlaih hna. Cuka ram ah cuka cu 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 a thi, cucu a nunnak a liam. Cucu an i do, an i tu. Vawlei cungah hin thawngpang ṭha ngaingai timi hi um ti lo. Kan Baibal chung dah lo ah hin cun vawlei cungah hin a kan hnem khotu taktak thawngṭha chunglei kan nunnak a hninhnoter deuhtu thawngṭha vawlei cungah um bak ti lo hi a dawtmi nu le pa u le nau hna. Cucaah cun kan damnak a ruang nan sualnak ngaihthiam nan si cang timi thawngṭha hlen a ṭha deuhmi thawngṭha a um ti lo. A pahnihnak ah David nih ka zawtnak vialte kha a ka damter a ti. Biakam Thar ah hin a ngaingai cun Bawi Jesuh Khrih taksa in a rak tlonlen lio ah a rak tuahmi thil tampi lakah a tuah cemmi khuaruahhar thil lianngan an rak si. Cucu a zaw a fakmi hna damternak, a mit a cawmi hna damternak, a zaw a fakmi hna in damnak a rak pek hna nak hi Bawi Jesuh Khrih nunnak zong a langmi a si. Biakam Hlun chan zongah Israel mi hna cungah Bawipa nih damnak a rak pekmi hna an rak hmuh tikah ralbawi a simi Naaman thinghmui hna in a rak damnak Siangpahrang David zong hi thi dengmang in a rak zaw ve ko. Cu a zawtnak in damnak a hmuh tikah Israel mi hna nih sibawi ṭha an rak neih lo lio caan i an zawt an fah caan i damnak an rak hmuh tikah hin Pathian hi kan biakmi kan Pathian cu kan sibawi a si ti tiang dawh min an rak pek phah an timi a si. Cucaah cun David siangpahrang nih a nunnak ah ai fian ngaimi cu nihin ni tiang ka zawt ka fah lio ah a ka damtertu taktak hi a ngaingai cu a pakhatnak ah kai thlopbulnak si le ai a rak si hmaisa lo a ti. Thlua a chuahtu le ka dinmi si le ai vialte thlua chuahtu Bawipa a si ti. Cu ruangah ka zawtnak vialte kha a ka damter caah Bawipa min cu thangṭhat si ko seh ti kha a chimnak a si. A pathumnak cu thlan chungin a ka khamh a ti. Ralbawi siangpahrang a si tikah raltuknak hmun a kal caan a um lai. Salm 38 ah David hi thlan khur kam i a rak dirnak kan hmuh. A hma le rung thu le maan cikcek in a um lio caan dirhmun. A keng zong kul viar in celh lo ngai in a rak dir a dirhmun zoh tikah cu chungin Pathian nih damnak a pek tikah David nih hin Bawipa thlan khur chungin a ka chuahtu Bawipa nangmah nawl a si cu cucaah na min thangṭhat si ko seh ti kha a rak thangṭhatnak a si. A palinak cu dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek a ti. A hmaan ngaimi cu chungkhar ah kan pale nih fanu le fapa hna an kan dawt, an kan zawnruah bantukin Pathian nih a mi le fa hna dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a petu hna a si ti kha David nih ai fian ngaingaimi a si. Panganak ah cu lawng a si lo a ti. A panganak a chimmi cu ka nunnak cu thil ṭha in a khahter a ti. Cucaah ka no peng i mupi bangin ka ṭhawng a ti. Mirang Baibal dangdang hrilhfiah ka duh deuh caah van rel ta ka duh. Ka chunglei nun cu thil ṭha in diriam in a khahter i a ti. Ka nolh ṭhan lai. Ka chunglei nun cu thil ṭha in lungdi a riamter i cucaah ka no peng i mupi bangin thazaang ka la a ti. David hi a no peng maw no peng hlah. Nikum nain tukum ah hin kan no deuh lo cu kan cang kan upa thluahmah ko. David zong a rak no lio nak in a upa deuhdeuh, kum khat hnu kum khat in a upa deuhdeuh. Asinain cucaah ka no peng i a ti duhnak cu Bawipa dawtnak, Bawipa vel kha David nih ai fian tuk caah dawh Bawipa hi chun le zan a pehtlaih peng tikah a zumhnak a nomi kha a chim duhnak a si. Dawtmi nu le pa le nau hna, a hramthok i Baibal ca ka rel bantukin kan pum le kan ruahnak kan taksa he a zor lei rumro a panh ding a si ko. Asinain kan chunglei kan zumhnak hi noter peng duh a hauh cu. Cu a no peng khawhnak ding ahcun David bantukin nihin ni ah kan sualnak a kan ngaithiamtu Bawipa kan thangṭhat i Nihin ni caan ah thlankhur kam i kan dir lio caan a kan chanhchuahtu Bawipa le kan zawtnak kan hma kan rung in kan hliamkhuainak in a kan chanhchuahtu damnak a kan petu Bawipa kan fian a si ahcun cu kan zumhnak cu Bawipa he pehtlaihter peng a si ahcun cu zumhnak cu David nih ka no peng a ti duhnak kha si. Cucaah cun Bawipa a pehtlaih deuhdeuhmi hna chungkhar nga dawh si ko cu. Atu lio pul le rai le ral le sa lakah mah cu phen ti ahcun cu thil sining panga te a hmu thiammi zumtu hna cu a no pengmi zumtu an si tikah nihin ni caan ah hin van chim ta ka duhmi a si. Voikhat ah hin Khrihfa ṭha ngaingaimi zumtu ṭha pakhat Robert Chapman timi pa um an ti. Voikhat zingka cu zingka ihnak in a hong tho le a hawile nih Robert Chapman ni thaizing zeidah na lawh? Na nunnak a rit maw? Na nunnak a zaang maw? Zeidah na lawh? ti an hal. David Chap, Robert Chapman nih a lehmi hna cu ka hawile hna tuzing ka nun cu a rit tuk hringhran tiah hmai panh te le nih buin a leh hna an ti. A hawile cang ka ruah har tuk ziam he ka duah. Ni thaizing cu ka thil rit tuk na ti ṭung le hmai panh te na kan chawnh khawh ṭung tiah an hal. Ah, a si bak ko. Ni thaizing hi khuaruahhar ngaimi retheihnak a si. A ruang cu Bawipa nih ka nunnak ah ka nunnak lamthluan ah thluachuahnak a liam thluahmahmi a ka pekmi donh cawk a si lomi a liam thluahmahmi thluachuah a ka petu Bawipa sin lunglawmh chimnak caan kai za lo a ti caah dawh ni thaizing ka tho ṭha lo a rak ti duhnak a si cu. Nolh ṭhan ka duh. Ka hawile hna, nihin hi taksan ka dam nain ka hmai a panh ko nain ka chunglei nun a rit ka timi cu Donh cawk a si lomi a liam thluahmahmi Bawipa vel le Bawipa dawtnak ka tincomi a sin i lunglawmh chimnak caan hi dawh a zat in kai zat rumro lo cu tiah a chimh hna. A tangah Baibal ca a relpiakmi hna cu Baibal cacang ai thimi a hawi le a leh ṭhanmi hna cu Salm fung 60 le fung riat relnak hleikuanak kha a si. Nifatin in khim le so tein a ka cawm ke a ka cawmkengtu Bawipa cu thangṭhat ko u. Pathian cu mi a khamhtu a si, a ti. Bawipa dawtnak a vel. Bawipa dawtnak chungkhar ah a tingcomi hna le ai fiangmi hna nih cun zing hi Bawipa sin lunglawmh chimnak caan an i za bak lo si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam Bawipa sin lawmhchimnak ah zan zong ah an i za ṭhiamṭhiam lo. Bawipa vel le Bawipa dawtnak liam thluahmah in a tingcomi hna ai fiangmi hna nih cun chun zong hi Bawipa sin lunglawmh chimnak ca an i za hrimhrim lo. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Kan chunglei nun a lawmhtertu, lenglei kan khimsonak dingah thluachuahnak a kan petu Bawipa sin lawmh chimnak ah hin zing le zan chun hi kan i zat awk a si ve lo dah kaw. Hi Robert Chapman nih Bawipa dawtnak a liam thluahmahmi chimphuannak caan ah caan kai za lo a ti duhnak cu nifatin in chimphuan a duh pengmi kha dawh a langhter ko cu. Zingka kan thawk ah Bawipa sin lawmhnak bia kan chimmi chun ah rinh awk a ṭha lo dah kaw. Nihin ni caan in damnak a kan petu Bawipa kan ih lai i lawmhnak bia kan chimmi kha thaizing a rinh awk a ṭha lomi lawmhnak a si. Cucaah cun Jesuh Khrih zong nih mi a nunnak taktak hi ti le rawl lawng a si lo dah kaw. Cucaah keimah nih ka pekmi hna ti a dingmi cu Bawipa cu kan nun chungin thangṭhat peng ko hna u sih ti kha ni thaizing i kan thawngṭha si hram ko seh ti kha sawm kan duhmi hna si. Kan boruak ruangah, pul le rai ruangah, kan khuaruahnak, kan taksa an zor men ko lai. Taksa in ṭhentakmi hna chungkhar, dawtmi hna nih ṭhentakmi hna chungkhar, lileng thlakam in kan ṭhu kan dir ko lai. Cu nih cun kan ruahnak hi a derter men ko lai. Sihmanhsehlaw kan chunglei lawmhnak, kan chunglei nun a no peng a biapit tuk caah Bawipa sin lawmh chimnak le Bawipa thangṭhatnak caah hin zing ai zami zumtu si hlah usih law, chun zong hi ai zami zumtu si hlah usih law, zan zong hi Bawipa sin lunglawmh chimnak ca ai zami zum ti si hlah usih law, kan zumhnak hi David bantukin cucaah ka no peng i mupi bantukin thazaang ka la a ti bantukin kan chunglei nun a no pengnak ding ahcun Bawipa hi chun le zan in thangṭhat hna usih law, a sin i lunglawmh biachimnak hi zeitik hmanh ah pehzulh tein chimphuang hram ko hna usih ti kha ni thaizing ah Pathian bian thazaang lak ṭi awk ah sawm kan duhmi hna si. Pathian sin thla kan cam lai. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni tiang a kan veng i a kan cawmkengtu Bawipa, a hmai bik ah ni min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, kan dawtmi hna, kan upatmi hna le kan i bochanmi hna nunnak tampi a liam cang. Tantakmi chungkhar vialte hna Bawipa nangmah nih hnem ko hna ti an caah thla kan cam. Sizung sekhan ah ai thlop cuahmah mi hna, oxygen pek a hau rih mi hna, kan nu kan pa hawikom dawt ai thlop mi hna tampi an um. Inn le lo zong ah ai thlop ai bul mi hna an um. An dinmi sila ai vialte thluachuah pe hna law, caan rau lo te a damnak an hmuh khawh nakhnga hi kan thla kan campiak hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pumpek in rian a ṭuanmi hna kan sibawi siasiama vialte le volunteer vialte ca thla kan campiak hna. Taksa in damnak pe hna, lungsaunak pe ko hna. Kan khuatlang ah atu lio ah thawngpang meithal aw hna bom aw hna kan theih cuahmah lio caan a si. Bawipa, kan lungre thei vansang aung kan um. Hi lio caan ah ruahchannak kan pe, lungṭhawnnak kan in hal, himnak kan in hal ko. Kan nau le CDF vialte caah Bawipa an ca thla kan cam, himnak pe ko hna. Damnak pe hna law, an i pumpeknak hi kan ram luatnak ca kan thlenpiak cang law, an nunnak hrimhrim hi Bawipa him tein kan chiahpiak hna ti an ca thla kan cam. Rawlṭam tihar le Bawipa mitkuh cim loin thla thlapa thla zeizah dah a liam cang. Taksa damnak pe hna, chungkhar rumnak le van rumnak zong ṭhumh thla ko hna ti an ca thla kan cam. Kan Khrihfabu member vialte hna taksa in kan ngai cang hna i Bawipa caan rau lo te ni biak an thiak kha tein kan i pumh khawh ṭhan nakhnga nang nih a ṭha bik khua kan khan piak. Saṭil arva in tisik an hna in cheuhra cheukhat in ENM in Bawipa na sinah an petu vialte hna chungkhar cungah na thluachuahnak um ko seh ti an ca thla kan thinphang thlalau an um nakhnga lo nangmah nih cu bantuk aw theihnak an hna phihpiak hna law na thiang thlarau in na van mithiang leng hna law zumhnak ṭhawnnak biathli lei rumro tu kan ruah piakter ko hna ti an ca thla kan cam. Kan mino hna atu lio caan an vaivuanhnak hnga lo an ca thla kan cam ko. Cha school kan fanu le kan fapa hna fim cawnnak an chambau tuk cang hi lio caan zongah Bawipa nangmah nih fimnak pe ko hna, ṭha bing kan kan ven piak ko hna. Bawipa atu lio kan ke kan or kan theih cuahmah mi bom aw le meithal aw vialte hna hi kan ram luatnak aw ah nang nih kan thlen piak cang ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Kuanfang ṭihnung le bom ral vialte in kan kham. Kan inn kan lo ṭha vialte na bik an thiang vialte him tein kan chiah piak ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Israel mi hna him tein rak hruaitu hna kan Pathian, TBC Khrihfabu Thantlang le Lai miphun le kan Kawlram zong i him tein a kan chiatu Bawipa nangmah hong si ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Nihin ni thawngṭha kan ruahmi, na sin i thla kan cammi vialte nang nih nangmah nih kan cohlan piak. taksa in kan dam i thlarau in kan damnak lam ah kan serpiak ko sawh tiah Jesuh Khrih min in na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen. Bawipa nih him tein kan chia cio ko seh.